«Qálbimdegi qosıqlar» atlı tuńǵısh koncertin baslaymız. Márhamat, tamasha qılıń. Kútip alıń, saxnada Bayram Perdebaev. Ayxan degen yar-yar kimniń qızı? Xojamurat sumnıń qızı. Kiygen kiyimleri húr qırmızı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Al kempirge ektim tarı, ol tarıǵa Ayxan jarı. Orta boylı, ózi sawrı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Ayxan qızı alıs-alıs. Kiygen kiyimi jarasawdı, kórgen jigit talasawdı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Jol boyında otırǵan tarǵıl pıshıq, ne qılıp otırsań húrreń ushıp? Qamıs orıp atırǵan Berdimurat pushıq. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Jol boyında qatar tigilgen úyler, jarasıqqa tigilgen shiyler. Qaraqalpaqtay-ay atı shıqqan biyler. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Ayxan qızı alıs-alıs. Kiygen kiyimi jarasawdı, kórgen jigit talasawdı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Raxmet. Áwelembir, assalawma áleykum, áziz doslar, áziz ıqlasbentlerim. Búgingi meniń tuńǵısh koncertime xosh kelipsizler. Búgingi aytılatuǵın bárshe qálbimdegi qosıqlar sizlerdey áziz ıqlasbentlerime arnayman. Marhamat. Jılwalı naz benen kúlip jımıńlap, qasımnan ótse de qızlar mıń-mıńlap. Qálbim seni deydi kór, janım tıńlap. Men ushın dúnyada baxtım tek óziń. Kamal etken ózińdi men bir kópten, muhabbattıń alınbas sháhári sen. Júregime jarqırap nurın sepken, ómirimniń jaynaǵan báhári sen. Júregime jarqırap nurın sepken, ómirimniń jaynaǵan báhári sen. Jamalıń neshe bir júrekti qozǵar, sırtıńnan tigilgen qanshama kóz bar. Jımıńlap naz etip júrse de qızlar, Men ushın tek ǵana bir óziń gózzal. Jımıńlap naz etip júrse de qızlar, men ushın tek ǵana bir óziń gózzal. Kel, janım, sen meni qıynama bunsha. Túnlerdi ótkerdim qanshadan-qansha. Qánekey dúnyada teń qádem taslap, táǵdir jolımızdı bir jerden salsa. Qánekey dúnyada teń qádem taslap, táǵdir jolımızdı bir jerden salsa. Jamalıń neshe bir júrekti qozǵar, sırtıńnan tigilgen qanshama kóz bar. Jımıńlap naz etip júrse de qızlar, men ushın tek ǵana bir óziń gózzal. Jımıńlap naz etip júrse de qızlar, men ushın tek ǵana bir óziń gózzal. Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artistka Qumara Asqarova. Marhamat, dawam ettiremiz. Jáne de shoq-shoq qosıqlarımız. Endigi aytılatuǵın qosıǵımız taza qosıqlarımızdan, shoq-shoq qosıqlarımızdan. Júregimdi párshelep, sen dep sheksem bir nala. Súydim ayan bárshege, Nigaraxan, Nigara. Qáddi-qáwmet boyıńnan úzalmayman kózimdi. Nigaraxan, Nigara, súyip qaldım ózińdi. Appaq arıw júzińe qaramıqal jarasar. Názik qıpsha belińe qos burımıń talasar. Nigaraxan, Nigara, súyip qaldım ózińdi. Qáddi-qáwmet boyıńnan úzalmayman kózimdi. Nigaraxan, Nigara, súyip qaldım ózińdi. Qáddi-qáwmet boyıńnan, ey, úzalmayman kózimdi. Qız joq sennen sımbatlı, sendey arıw bar bolsın. Ashılsın ıǵbal baxtıń, mendey jigit yar bolsın. Saǵan ashıq bolǵanım ayan boldı hámmege. Barlıǵımsań, Nigara, qulaq salsań sózime. Nigaraxan, Nigara, súyip qaldım ózińdi. Qáddi-qáwmet boyıńnan úzalmayman kózimdi. Nigaraxan. kózindi, qáddi-qáwmet boyıńnan úze almayman kózimdi. Nigaraxan, Nigara, súyip qaldım ózińdi, qáddi-qáwmet boyıńnan, ey, úze almayman kózimdi. Raxmet. Teatrımızdıń gózzal balet qızları, marhamat. Dawam etemiz jáne de shoq-shoq qosıqlarımızdı atqaramız. Kewliń xosh seniń ashılar, shámenge kirgenińde, jolıńa gúller shashılar, aralap júrgenińde, kózińe ottay basılar, aq júzin kórgenińde, jılwalı bir názer taslar, gúl júzli gózzal ózi, ıshqı shámenine baslar, húr saqıp jamal ózi. Húr saqıp jamal ózi, gúl júzli gózzal ózi, gúl júzli gózzal ózi, húr saqıp jamal ózi. Kúlse eger mıyıq tartıp, qız toqsandı jaz eter. Kórseń lábleriniń tatıp, áyne ıshqıpaz eter. Kózlerinen ushqın atıp, qıya baǵıp naz eter. Júrse eger jolın kútip, turmaqlıq abzal ózi. Júzi jaynap kelse jetip, til qatar dárhal ózi. Húr saqıp jamal ózi, gúl júzli gózzal ózi, gúl júzli gózzal ózi, húr saqıp jamal ózi. Qulaǵıńa jaǵıp keter dártińe dárman sózi, bulttan shıqqanday jarq eter bir parsha ayday júzi. Qıjlaǵan qos shoqtan beter ot atar qara kózi. Qáhárinen qutılmaq joq, bolarsań biyhal ózi. Qawsı kaman, kirpigi oq, jan alar tájal ózi. Húr saqıp jamal ózi, gúl júzli gózzal ózi, gúl júzli gózzal ózi, húr saqıp jamal ózi. Húr saqıp jamal ózi, gúl júzli gózzal ózi. Húr saqıp jamal ózi, gúl júzli gózzal ózi, gúl júzli gózzal ózi, húr saqıp jamal ózi. Húr saqıp jamal ózi, gúl júzli gózzal ózi, gúl júzli gózzal ózi, húr saqıp jamal ózi. Teatrımızdıń balet artistkası Elzira Shırazova. Bulaqtay sıńǵırlap sóylegen sóziń, kewlimdi terbep jipek tar bolsın. Júrekke dál tiyip jup qumay kóziń, lábleriń uwıljıǵan sheker pal bolsın. Saltanatlıń boylım, sárbi sanawar, sárbi sanawar. Láblerińde shiyrin yarı sheker pal bolsın-aw, sheker pal bolsın. Boyıń gúlge megzer, qáwmetiń shınar, qáwmetiń shınar. Shámenler ishinde yarı qáddiń dal bolsın-aw, qáddiń dal bolsın. Súrme sheklilik tur, shul qaraw kózge, shul qaraw kózge. Yarım jasıń jetsin endi 90ǵa, 100ge, 90ǵa, 100ge. Jańıldım, jazıldım, táǵdirim sizge, táǵdirim sizge. Bir ǵálet sóylesem endi tilim lal bolsın-aw, shayda búlbiliń-aw, shayda búlbiliń. Gá kúyer, gá jawnaw, xızmetker qulıń, xızmetker qulıń. Keshe-kúndiz xızmetińde yana bar bolsın-aw, iye, yana bar bolsın. Hám meniń yawrım kiyer atlas tarawı, atlas tarawı. Ashıq eken anıń endi kewil sarayıńa, iye, kewil sarayı. Hámre aytar ayaqında dupayı, yana dupayı. Sarı gewish altın endi gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Hámre aytar ayaqında dupayı, yana dupayı. Sarı gewish altın endi gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Teatrımızdıń balet truppası, gózzal qızları. Húrmetli doslar, endigi náwbetti koncertimiz miymanlarına náwbetti beremiz. Endi men sizlerdiń qollap-quwatlawıńızdıń astında qádirdan dostımız, bir neshe jıllardan beri óziniń ájayıp qosıqları menen sizlerdey ıqlasbentlerine iye bolǵan ájayıp talant iyesi. Kútip alıń saxnamızda búgingi koncertimizdiń miymanı, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, dostımız Salamat Qállibekov. Assalawma áleykum. Bayram dostımızdıń koncertine kelgen ıqlasbentleri, Bayram dostımızdı qutlıqlaymız koncerti menen, tuńǵısh koncerti menen. Usınday xalıq názerinen qalmay júre beriwine shın júrekten tileklespen. Koncerti jáne bir márte múbárek bolsın deymiz. Ájayıp qosıqlarımızdı, áziz miymanlarımız, húrmetli. Janıma jaǵıp janday, jarqırap atqan tańday, júrekte sezim barday, kózińdi unatqanman. Júrekte sezim barday, kózińdi unatqanman. Kúlimlep qarawlarıń, jaǵımlı sorawlarıń, kórmesem tura almadım, sózińdi unatqanman. Unatqanman ózińdi, unatqanman sózińdi, súyip qaldım, janım, ózińdi. Unatqanman ózińdi, unatqanman sózińdi, súyip qaldım, janım, ózińdi. Qálbimdi biylep aldıń, táǵdirge qayıl qaldım. Hesh teńew taba almadım, ózińdi unatqanman. Hesh teńew taba almadım, ózińdi unatqanman. Kúlimlep qarawlarıń, jaǵımlı sorawlarıń, kórmesem tura almadım, sózińdi janım ózińdi. Raxmet. Jáne de koncert dástúrlerimiz dawam ettiremiz. Endigi náwbette qádirdan dostımız, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Baxtiyar Jumataevqa náwbetti beremiz. Marhamat. Raxmet. Máwlenler, assalawma áleykum. Húrmetli qosıqshı aydarlar, xosh kelipsizler. Álbette, sizlerdi kórip, búgin tóbemiz kókke jetti. Bayram dostımızdıń tuńǵısh koncertinde sizler menen kórisip turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Bayramnıń usınday ıqlasbentlerin kórip, júdá bir quwanıshqa bólendik. Sebebi búgin Bayramnıń tuńǵısh koncerti ilayım baslanıwı bolsın, ómirdiń aqırına shekem sizlerdey ıqlasbentleriniń kewlinen shıǵatuǵınday jaqsı qosıqlardı jaratıp, usınday tolı zallar menen hámiyshe koncert berip júriw nesip etsin. Jáne bir zattı aytıp ótiwim kerek. Búgin sizler qanday bir sezimler menen otırǵan bolsańız, qanday quwanıshlar menen bólenip otırǵan bolsańız, men de tap sonday quwanıshlarǵa bólenip otırman. Sebebi men hám Bayram Perdebaevtıń eń sadıq, eń jaqsı, qárekeńshesine aytqanda, qatıp qalǵan ıqlasbentimen. Sonıń ushın sizler menen bir qatarda men hám Bayramjanǵa úlken-úlken tabıs, áwmetler tilep qalaman. Jáne búgingi dostımızdıń koncertine sizler ushın awıllas qızlarǵa arnalǵan taza bir qosıq alıp keldik. Esitip baha beresizler. Marhamat. Sol búldirshin qızǵa dım-dım jaqqım kelgen, gúl-gúl janǵan júzlerine baqqım kelgen. Adır aspan monshaqların saylap dizip, onıń appaq aq moynına taqqım kelgen. Jap boyları bolar edi sút ilmekli, jaslıqta kim óz kewilin pútinlepti? Bir topıraqta tuwılsaq ta, birge ósip, peshanaǵa birge jasaw pitilmepti. Qızǵısh kibi qonıp turıp júrgim kelgen, tek sol qız, tek sol qız dep oy súrgim kelgen. Qáytkende de onıń názik júregine meniń dım kirgim kelgen, kirgim kelgen. Sol bir qızǵa júdá-júdá jaqqım kelgen. Baqqan sayın, baqqan sayın baqqım kelgen. Taza baǵdan dizip gáwhar márjanlardı, onıń appaq aq moynına taqqım kelgen. Ne-ne tatlı qıyallarǵa dóner edim, erk etkizbey aytqanına kóner edim. Eger de ol bolmaǵanda bul dúnyada, men qashshan-aq tútep, pısqıp sóner edim. Qızǵısh kibi qonıp turıp júrgim kelgen, tek sol qız, tek sol qız dep oy súrgim kelgen. Qáytkende de onıń názik júregine meniń dım kirgim kelgen, kirgim kelgen. Qızǵısh kibi qonıp turıp júrgim kelgen, tek sol qız, tek sol qız dep oy súrgim kelgen. Qáytkende de onıń názik júregine meniń dım kirgim kelgen, kirgim kelgen. Jáne sizlerdiń qollap-quwatlawıńız benen saxnamızǵa búgingi keshemizdiń qaharmanı Bayram Perdebaevtı mirát etemiz. kúnlerim kewilsiz óter. Sensiz netermen dep jandı qıynayman. Úmitim japıraqtay úzilip keter. Juldızǵa telmirip, seni oylayman. Ay sáwlesi áynegimnen baqqanda, sárwi tallar kókshil japıraq qaqqanda, baǵ ishinen sulıw gúller tapqanda, tapqanda, men seni oylayman, seni oylayman. Baǵ ishinen sulıw gúller tapqanda, tapqanda, men seni oylayman, seni oylayman. Gózzal awılımda seni saǵındım, tábiyat kúshine únsiz baǵındım. Gózzal awılımda seni saǵındım, tábiyat kúshine únsiz baǵındım. Janıńa jetiwge saǵan asıqtım, asıqtım. Men seni oylayman, seni oylayman. Janıńa jetiwge saǵan asıqtım, asıqtım. Men seni oylayman, seni oylayman. Men seni oylayman, seni oylayman. Men seni oylayman, seni oylayman. Kún sáwlesi túsip turǵan muzlarǵa, toy-mereke háwij alıp qızǵanda, qaraǵanda qayta-qayta qızlarǵa, qızlarǵa, men seni oylayman, seni oylayman. Qaraǵanda qayta-qayta qızlarǵa, qızlarǵa, men seni oylayman, seni oylayman. Men seni oylayman, seni oylayman. Báhár lipasınan dala ózgerse, miywege malınıp altın gúz kelse, báhár lipasınan dala ózgerse, miywege malınıp altın gúz kelse, qos búlbildiń sayraǵanın kóz kórse, kóz kórse, men seni oylayman, seni oylayman. Qos búlbildiń sayraǵanın kóz kórse, kóz kórse, men seni oylayman, seni oylayman. Men seni oylayman, seni oylayman. Men seni oylayman, seni oylayman, oylayman. Teatrımızdıń balet truppası artistkası Nigara Sharipova. Húrmetli ázizler, búgingi koncertimizge bir qatar xalıq ardaǵındaǵı ustaz aǵalarımız, apalarımız miymanda. Bunnan tómen kókte ustazlarımız otırıptı. Ilayım, usı ustazlarımızdıń jolın bersin. Endi ájayıp shayır aǵamız Marat Naǵmetullaev koncertimizde miymanda. Náwbetti Marat aǵamız. Qol shapalaqlar bolsın. Qasımda tur, Bayram. Assalawma áleykum, áziz doslar, Bayramjannıń ıqlasbentleri, qádemlerińizge gúl pitsin, xosh kelipsizler. Sıylaǵanıńız ushın raxmet. Demek, Bayramjan, Quda qálese, keleshekte xalıq artisti bolǵan waqtında da usı jerde otırayıq, qosshı. Men hám otırayın, ǵarrı. Áziz doslar, Bayramjan ushın endi Bir keyingi waqıtları men bir tradiciyaǵa aylandım. Maqsetjan koncert bergende de bir oqıdım mınanday. Podarkam bolǵanı gúl ákelmedim mınanday. Bayram Perdebaevqa. Búgin seniń koncertińe kelipti jası ullı, jası kishi qatarıń. Qosıq tolı dasturxandı jayıpsań. Bayram inim, sátli bolsın saparıń. Jolın bersin úlken aǵalarıńnıń, qaraqalpaqtı kóp ellerge tanıtqan, qosıqların tıńlap Bayram Mátjannıń hár bir sózin yaddan bilgen xalıqpan. Sayaxatshı alım ellerdi kórgen, baqsı tıńlap qalıs bahasın bergen, ózimizdiń jiyen Shoqan Wáliyxan qaraqalpaqtıq sahra búlbili degen. Xalqımnıń qız-jawanı saxnanıń gúli, jigitleri xosh hawaz, sahra búlbili, ıqlasbentler talantıńa tán bergen Bayram Perdebaev solardıń biri. Toy Qudaydıń ǵáziynesi toy bolsın. Keliń, doslar, búgin oynap kúleyik, xalıq artisti degen ataq buyırsın. Bayramjanǵa bálent párwaz tileyik. Raxmet. Ájayıp shayır aǵamız Marat Naǵmetullaevqa qol shapalaqlar bolsın. Húrmetli ázizler, búgin sizlerdiń arańızda meniń ata-anam otırıptı. Meni usı dárejege jetkizgen, baǵıp, kamalǵa jetkizgen ákem, anam sizlerdiń qaslarıńızda otırıptı. Álbette, hár bir ata-ananıń baxtı, ármanı perzentiniń kamalǵa jetkenin kóriw. Alladan tilenip edim, Quda qálese, inshalla, koncertimdi bergen waǵımda meniń ata-anam sol zalda bolıwdı árman etip edim. Ármanım orınlanıp atırıptı, ata-anam baxtıma aman bolsın. Endigi aytılatuǵın taza qosıǵımız Perdeǵaliy Dáwirov sózi, Arıslanbek Asqarov namasına bárshe ullar, qızlardıń atınan áziz ata-analarımızǵa baǵıshlayman. Baxtımızǵa ata-analarımız aman bolsın. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Arıslanbek Asqarovtıń aǵasına shapalaqlar bolsın. Demleri ǵániymet hár bir adamnıń, máńgige jaynamas ómirdiń gúli. Qánekey, bola alsam ata-anamnıń beliniń mádarı, kóziniń nurı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Raxmetler aytayın qolınan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulım. Raxmetler aytayın qolınan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulım. Bir hadal ulım. Janıńnan keshseń de arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Bárshe ata-analarımız aman bolsın. Endi sizlerdiń ruxsatıńız benen ákeme, anama bir gúl bersem. Qollap-quwatlap turasız. Raxmet, ázizler. Bul shapalaqlar tek ǵana meniń ata-anam ushın emes, bárshe ullar-qızlarınıń ata-anaların qáytip jaqsı kóriwge úlgi boladı. Shapalaqlar bolsın jáne de. Kewillerdi kóterip, shoq-shoq qosıqlarǵa náwbette beremiz. Jaslarımız húrmetine jaslarǵa qosıqlardan shoq-shoq qosıqlardı dawam ettiremiz. Jaslarımız bar ma? Esitilmey atırǵan, a? Raxmet! Dawam etemiz, marhamat. Hop! O Gúlnaram, súydim ózińdi, qara kózińdi, shiyrin sózińdi. Unataman jalǵız ózińdi, ıshqıńda kúyip, kúyip janaman. Íshqıńda kúyip janaman. Jolladım ashıqlıq xatın, juwap bergil, periyzatım. Sen dep atar hár bir tańım, ıshqıńda kúyip, kúyip janaman. Íshqıńda kúyip janaman. Jollarıńda intizarman, maǵan kúlip bir qarasań, biyhush bolıp men qalarman. Íshqıńda kúyip, kúyip janaman. Íshqıńda kúyip janaman. O Gúlnaram, súydim ózińdi, qara kózińdi, shiyrin sózińdi. Unataman jalǵız ózińdi, ıshqıńda kúyip. rayonımızdıń bálent gruppası Gózzal qızları, shoq jigitleri. Insan dúnyaǵa kelgende jılap keledi. Basqa insanlar quwanısar onı jubatıp. Insan dúnyadan ketkende jılap ketedi. Basqa insanlardı qan jılatıp. Sizler, sizler keldińiz dúnyaǵa hámmeni quwantıp. Dúnyanı tárk etkende kettińiz bársheni jılatıp. Endi, endi júrmiz bizler bir-birimizdi jubatıp. Sizlerdi bolar ma, doslar, umıtıp? Birew bilse, birew bilmey júrgen bar. 100 jıl jasap, mázi ómir súrgen bar. Qırshın ketip, júreklerge kirgen bar. Sen máńgi eskertkish saldıń, jorajan. Sen máńgi eskertkish saldıń, jorajan. Palapanın joytıp torǵay shırlaydı. Ana kiyik biykar kóz jas qılmaydı. Tolıspaǵan aydı nege urlaydı? Jaqsılarǵa dúnya tardım, jorajan. Jaqsılarǵa dúnya tardım, jorajan. Ismiń isimlerge sáykes berilgen. Jipek sestiń kewillerge órilgen. Daqılıńdı jıymay jeriń súrilgen. Qálbime óshpes daq saldıń, jorajan. Qálbime óshpes daq saldıń, jorajan. Dástesinen shorta sınǵan tarqaldı. Kiyiktey jawdırıp muńlı yar qaldı. Shań tiymegen studentte aq ar qaldı. Júregim qan bolıp jandım, jorajan. Júregim qan bolıp jandım, jorajan. Ustaz apamız, Ózbekstanǵa xızmet kórsetken artistka Aygúl Nadirova. Húrmetli doslar, dúnyadan ótken marhum ustazımızdı eslep atırmız. Jayları jánnette bolsın. Topıraqları torqa bolsın. Xalqımız hesh qashan bunday talant iyelerin umıtpaydı. Máńgi qálbinde jasaydı. Men oylayman, Rashid dostımnıń ruwxı meniń janımda hámiyshe qollap-quwatlap turadı. Sanibek dostımnıń, Rashid dostımnıń ruwxları shad bolsın. Máńgi Rashid dostımdı eslep júriw ushın. Jaqında perzentli boldım. Perzentimniń atın Rashid qoydım. Ilayım, Rashid dostımnıń jolın bersin. Niyetlep, jaqsı niyette qoydım. Bir awılda tuwıldı, ótti balalıǵımız. Awıldan kóship kettim, ayra tústi aramız. Awıldan kóship kettim, ayra tústi aramız. Maqset Xojasov! Mánzilińdi soramay, men ǵaybana qalıppan. Sırımdı men aytalmay, balalıqqa salıppan. Balalıqqa salıppan, balalıqqa salıppan. Maqset Xojasov! Raxmet. Assalawma áleykum, qádirli koncert miymanları, bárshe miymanlar. Mine, búgin Bayram aǵamız, aǵamızdıń qádirdan jorası, zamanlas bolǵan aǵa dey bereyik endi, bir jas bolsa da jası úlken. Usı aǵamızǵa baxıt tileymiz, koncertińizde tabıslar tileymiz, tuńǵısh koncertińizge oń bolsın aytamız. Endi aǵamızdı eslep atırsız, tóbem kókke jetti. Raxmet. Hámme ıqlasbentlerińizdiń arasında. Rashid dostımızdıń inisi, qádirdan dostımız, qaraqalpaq estrada juldızı, kútip alıń, Maqset Xojasov! Raxmet. Aǵamızdıń ertelewde aytqan «Yarım bol» degen qosıǵı bar edi, sol qosıqtı bárshe búgingi koncert miymanlarınıń húrmetine inam etejaqpan, marhamat. Kóp ishinen sayladım, mudam seni oyladım. Jamalıńa sıǵalap, qarawdan bir toymadım. Qashan wáde bereseń, birge gúller tereseń? Júregimdi jawladıń, bilmeyseń-aw ele sen. Yarım bol, yarım bol, meniń súygen yarım bol, yarım bol, yarım bol, dúnyada barım bol. Yarım bol, yarım bol, meniń súygen yarım bol, yarım bol, yarım bol, dúnyada barım bol. Yarım bol, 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 meniń súygen yarım bol, yarım bol, dúnyada barım, dúnyada barım bol. Yarım bol, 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 meniń súygen yarım bol, yarım bol, dúnyada barım, dúnyada barım bol. Qosıǵıma sazım bol, aytatuǵın zarım bol. Ayday sulıw arıwsań, meniń súygen yarım bol. Tap jibektey mineziń, qıynar meni bul sezim. Sirá sendey sulıw joq, dúnyada tek bir óziń. Dúnyada tek bir óziń. Yarım bol, yarım bol, meniń súygen yarım bol, yarım bol, yarım bol, dúnyada barım bol. Yarım bol, yarım bol, meniń súygen yarım bol, yarım bol, yarım bol, dúnyada barım bol. Meniń súygen yarım bol, yarım bol, yarım bol, dúnyada barım bol. Yarım bol, yarım bol, meniń súygen yarım bol, yarım bol, yarım bol, dúnyada barım bol. Yarım bol, yarım bol, meniń súygen yarım bol, yarım bol, yarım bol, dúnyada barım bol. Yarım bol, yarım bol, meniń súygen yarım bol, yarım bol, yarım bol, dúnyada barım bol. Assalawma áleykum, qádirli, áziz Bayram Perdebaevtıń koncertine jıyılǵan xalqımız. Koncertine xosh kelipsiz. Ájayıp qosıǵımızdı, Bayram Perdebaevtıń óziniń jaqsı kórgen qosıǵın aytıp bermekshimen. Marhamat, «Saǵındım» atlı qosıǵımızdı inam etemiz, marhamat. Sırlı dawıs, sazlar sherttiń, biydárek sen alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen janım. Saǵınıwǵa májbúr ettiń, biydárek sen alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen janım. Árman qaldı júregimde, kózim taldı qádemińde, saǵındım-aw, saǵındım janım. Eles qaldı názerimde, árman qaldı júregimde, saǵındım-aw, saǵındım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Tek ózińe baǵınsam da, bárhá seni saǵınsam da, kózge ilmey óterseń janım. Atıń aytıp shaqırsam da, tek ózińe baǵınsam da, kózge ilmey óterseń janım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Súygenligim jasırmayman, ózgege gúl usınbayman, tek ózińe arnaǵayman janım. Ózińe bir shaqırǵaysań, ózgege gúl usınbayman, saǵındım-aw, saǵındım. Sırlı dawıs, sazlar sherttiń, biydárek sen alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen janım. Saǵınıwǵa májbúr ettiń, biydárek sen alıs kettiń, sıyqırlı sol qaras penen janım. Saǵındım-aw, saǵındım. Háreketler zor ma? Minekey, búgin ájayıp bayram, Perdebaevtıń koncerti. Kúnmen qálbindegi qosıqların tıńlap atırsız, endi meniń qálbimdegi bir házillerden bir tamasha qılsańız. Minekey, mına, iltimas qılamız, mına jarıq berip zaldaǵılarǵa bir svet túsirse. Negizi búgin saxnaǵa qaraǵanda zalda otırǵan miymanlar arasında estradamızdıń ájayıp wákilleri, mine, estradamız juldızları otır. Svetlerdi jaǵıp jiberse, ya, iltimas. Negizi kópshiligi, jası úlken ustazlarımız otır, jáne bir márte assalawma áleykum deymiz. Kópshilik miymanlar aytadı, esitiwime qaraǵanda, zalda otırǵan miymanlardı kóriwge kelgenler bar eken da arasında. Minekey, Gúlxatsha apamız, Aygúl apa Nadirova, assalawma áleykum, hámmesi. Endi usı jası úlkenler haqqında bir kishigirim háziller bar. Endi qosıqshılar barlıǵı endi dıqqat penen sol shákirtleriniń koncertin tamashalap otır. Arasında tek bir adam bir tınıshsızlanıńqırap tamashalap otır da, ol kim ekenin ózi biledi. Álbette, shákirtiniń koncerti, Ózbekstan hám de Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Maqset Ótemuratov. Shapalaqlar, búgin miymanda, zalda otır. Endi aytıp ketetin bolsaq, Maqset aǵamızdıń eń dáslepki qosıqları, «Sayasında otırsam taldıń», «Úy aldında tallar bar», gileń tal, terek haqqında bolıp baslandı, ya? Ne ushın ekenin bilesiz ǵoy? Sebebi qaraqalpaq jasları arasında birinshi bolıp Nıxal sıylıǵın alǵan sol Maqset aǵamız boladı. Nıxal úlkeyip, terek boladı, nál boladı, baǵ boladı. Karamatdin Xitjanov, respublikamızǵa xızmet kórsetken artist, Karamat aǵa, qalay, amansız ba? Miymanda. Endi Karamatdin aǵamızdıń qosıqlarına keletin bolsaq, «Kel, gózzalım, kel, yarım, barmayman, Sánem», «Kelmeseń, barmayman» degen, «Dárwazańdı ashıp qoy», gileń sodan kele beredi da endi. Endi siziń «Dárwazańdı ashıp qoy» degen qosıqtı Braziliyada xit bolǵan eken 2014-jılı. Bilesiz, ya? Braziliya menen Germaniya oynaǵan waqıtta sol «Dárwazańdı ashıp qoy» degenge brazilcler isenip, jeti gol ótkizip jibergen deydi. Sol siziń qosıǵıńızdıń sebebi eken da. Minekey, jáne de ustazımız, respublikamızǵa xızmet kórsetken artist Begis Temirbaev miymanda. Raxmet. Begis aǵa jaqında keyingi payıtları jáne bir taza qosıqlar ústinde islep atır. «Jetinshi marshrut», «Jetinshi marshrut» deppen ǵoy. «Jetinshi dúrkinde baratır bir qız» degen qosıq bar. Sol jeti dúrkindi ótkerip jibereyik, koncertke keledi eken ǵoy, ya, aǵalarımız, ya. Raxmet, minekey, «Men ne deymen, qobızım ne deydi» dep, Baxtiyar Esemuratov, xızmet kórsetken artist respublikamızǵa. Mına bir shetten barlap atırmız, joqlarǵa em qoyılıp ketedi da házir. Sonıń ushın hámmesi turıp, men barman dep atır, raxmet. Minekey, familiyanı aytqan menen kóp adam familiyanı tanımaydı, aǵa, qapa bolmaysız. Shırazaddin Nuraddinov, Shıraz gitarist dep aytadı da. Miymanda aǵalarımız. Endi Shıraz gitarist dep xalıqtıń awzında sol Shıraz gitarist degen at penen tanıldıńız, biraq endi bir soraw bar da mende, nege keyingi waqıtları gitardı taslap kettińiz? Ya gitaranı tek jas gezde kerek bola ma eken, ya? Raxmet. Endi qosıqshılar haqqında jáne jas qosıqshı, kún men saxnada, minekey, Baxtiyar Jumataev bir ájayıp qosıqlar ayttı. Baxtiyardıń qosıqların tıńlap otırıp, men bir juwmaqqa keldim da. Qosıqların bir qarap ótemiz. «Bir yar taptım múnásip» dep baslanǵan qosıq bar, ya. «Bir emes, mıń qızǵa ashıq boldım. Tek bir márte kók ber», qullası, birden baslana beredi da bul. Sanasıp júredi da ózi, usınday. Gúlnaz Ótepova, minekey, Muhabbat Nurjanova, hámmesi miymanda. Gúlnaz, ornımızdan bir turamız. Gúlnaz Ótepova, Nıxal sıylıǵınıń laureatı. Ornımızdan turamız. Sol Qaraqalpaqstanda aydınlardı trezvıy aytatın qosıqshı bir ózi. Raxmet. Házir endi. Endi kóbinese mına qosıqshı degen sózdiń qasında toy degen qasında birge júredi da. Sebebi toyda xızmette bolamız kóbinese. Sol toylarda bilesiz, restoranlarda bar, jazıp jazıp qoyadı. Zakaz muzıka 3000 som dep. Demek, sol túsinikten kelip shıqqan halda búgin koncert 5000 som, bir zakaz muzıka 3000 som, koncert 5000 som da. Demek, mut koncertke xosh kelipsiz. Dawam etemiz endi, jańalıq. Jaqsı, ájayıp bir jańalıq. Usı házir otırǵan teatrımızdıń potologı kókke boyalǵanın kóp adam bile bermeydi. Biraq men adamlardı aspanǵa qaratıwdıń ańsat jolın bilemen. Reklama. Siziń shashlarıńız qayızǵaq pa? Betińizge daqlar kóbeyip ketti me? Óybey deydi. Házil endi, onsha emes endi. Raxmet. Házillerimdi kúlkige hám de qol shapalaqqa almastıraman. Jańalıq, Qıtayda, jańalıq emes, xabar eken. Qıtayda rezinanıń barlıǵın krossovka soǵıwǵa jumsaydı eken. Sol ushın da Qıtayda balalar kóp tuwıladı deydi. Kóp tuwıladı eken. Bereket birlikte degen sóz bar. Negizi bereket birlikte emes, sol 5 mıńlıqta ma dep turman endi. En azında plastiklerdiń kóbisi onlaynǵa ótip atır, ya. Onlayn degen sóz 10 procentten обналичка qılayın degennen kelip shıqqan eken. Jalańash jatırǵan adamǵa eń kóp qızıǵatuǵın bul súyir shıbınlar eken. Keshe bir jurnaldan oqıp qaldım, adamzat óziniń miyiniń tek 3 procentin paydalanadı eken. Al bul er adamlar bolsa kerek ta, hayal adamlar kúyewiniń miyin 200 procent paydalanadı. Men ózim ırımlarǵa isenbeymen, sol ushın da qara pıshıqlar toqtap, maǵan jol beredi. Futbol oyını. Mine, balalıqta kóp oyınlar bar edi, ya, minekey, mısalı, eslep keteyik. Futbol oyını, PES 2014 dep ózgerdi. Quwıspaq, GTA. Atıspaq, taǵataq, Counter Strike. Rogatka atıw, Angry Birds. Mashın-mashın, Underground. Eh, kompyutersiz ótken balalıǵımız. Erkek adam 20 jasta playboy, 40 jasta playman, 60 jasta play off, 80 jasta game over. Endi burın kishkentay balalardı aldastıratuǵın edi. Láylek ákep tasladı, túyeniń quyrıǵınan túsip qaldıń dep, ya. Kapustanıń ishinen tawıp aldıq deydi. Endi házirgi balalardı házirgi ata-analar internetten skachat etip aldıq dep aldaydı eken. Negizi balıqtı bazardan satıp alıp jewge de boladı, biraq qarmaq qurıp ustaǵan bir náshe dá, dep bir babnik jigit Odnoklassnikte otır deydi. Studentler haqqında háziller. Keshki saat 7, studentlerdiń kvartirası. Uf, jáne makaron. Azanǵı saat 7. Uf, keshegi makaron ba? Tústen keyin 4 bardan sharshap kelgen. O, makaron! Jalqaw studenttiń gápi. Hesh bir shet tili meni iyeley almaydı. Mına, kópshilik studentler shıǵar, ya? Studentler bar ǵoy, ya? Bir qollardı kóterip otırıń. Raxmet, kópshilik student eken. Endi mına imtixanlardan, ekzamen deydi ǵoy, ya? Imtixanlardan oqısa, qálegen adam óte aladı. Biziń Qarekeń studentleri oqımay ótedi da olar. Sonday. Jigit qızına SMS jazıptı. Boldı, qoyısamız. Qız oqıp hayran qalıp otsa, ekinshi SMS kelipti. Keshir, janım, bul saǵan emes edi. Bala ómir gúli deydi. Boydaqlarǵa gúldi jaqsılap ósire alatuǵın qızlar kerek eken. Endi jaslar toyında kelinshek penen gúwa qız ekewi eki túrli kiyimde boladı. Kelinshek bir formada aq, qasında gúwa qız basqasha kiyimde boladı. Al kúyew bala menen gúwa jigit ekewi birdey bolıp kiyinedi da. Erkektiń bári bir gór degen ıras eken sol. Endi kelinshek kóylek, kelinshek kóylek degen bul одноразовый упаковка bul. Bir kiyedi, buǵan taslaydı. ZAGSte qızıq, nege ajırasıp atırsız dep soray beredi eken. Biraq nege úylenip atırsız dep ulıwma soramaydı deydi. Jaqında Pátli kelin oqıw orayınıń janınan jáne qaraqalpaqsha oqıw orayı ashılıptı. Pátli kelin. Kelinińizdi oqıwǵa beriń, pátli kelin. Kelinińiz pátli bolıp shıǵadı. Erkek aynaǵa klyonka qaǵaman dedi me, qaǵadı. Onıń mıyın jep, hár 10 kúnnen qaytalap ayta beriw shárt emes. Men ózim hayalımdı húrmet qılaman. Úyde oǵan eki bólme ajıratıp qoyıppan da hayalıma. Birewinde sol eki bólme, birewinde dem aladı, uyıqlaydı, ekinshisinde bir kewil kóterip, qálese awqat pisiredi, qálese qazantalap júredi. Eki bólmesi. Kúndiz urısıp, túnde jarasıw, bul úylengenniń belgisi. Ol bir hayal haqqında ketip atır gáp. Barıp ólshengen, awırlıǵı 80 kilogramm shıqtı. Erteńine boyanbay kelip ólshengen eken, 70 kilo shıqtı. Negizi mına «Abaylań, kraskalengen» degen jazıwdı sol hayal-qızlardıń betlerine qıstırıp qoyıw kerek pe deymen da. Negizi, qapa bolmań, mınanday, janım, hesh bir kosmetika seniń tábiyiy sulıwlıǵıńa jetpeydi, dep hayalım zorǵa aldastırıp Oriflame dúkanınan alıp shıǵıp ketti, deydi. Negizi, jaratıwshınıń ózi de hayaldı jaratıp bolıp, bılay qarap turǵanda, hayaldı jaratıp, bılay qarap turıp, qalǵanın ózi aynań aldında soǵıp alar degen eken. Raxmet. Shapalaqlar kerek hayal-qızlarımızdıń húrmetine. Endi mına qosıqshılar haqqında gáp ketken waqıtta, mende bir burınnan aytqan bir házilim bar edi. Negizi, qosıqlar mına kiyimdey ǵoy. Ájaǵasınan qalǵan kiyimdi kiyip óstik ǵoy bizler, ájaǵamızdan qalǵan. Sonday qosıqshılar hám sonday da, jas qosıqshılar birinshi ájaǵasınan, atasınan qalǵan qosıqlardı kiyedi, al, aytadı da, mısalı, Dáwlet Atajanovtıń qosıqların Rajib Atajanov aytıp júripti, ulı, Maqset Doshbaevtıń qosıqların ulı Uzaqbergen Doshbaev aytıp júripti. Men hayran qalaman da, nege Dánibay Mámbetmurattıń qosıqların Bahadır Rasımbetov aytadı deymen da. Demek, bir jaqınlıǵı bar. Demek, háziller kewlińizge kelmesin, razı bolasız meniń házillerimnen hám de razı bolıp ortamızǵa estradamızdıń ájayıp talantlı jigitleriniń biri Bahadır Razımbetovtı mirát etemiz. Assalawma áleykum, húrmetli dostımız Bayram. Dostımız Bayram Perdebaevtıń áziz ıqlasbentleri, barıńızǵa shúkir. Sizler ushın, qala berse, dostımız Bayram ushın harmasın aytıp, ájayıp qosıqlarımız benen kelgenimiz. Tek ǵana sizler ushın inam etemiz. Shoq-shoq qosıqlar. Úmit gúlin jıynata almay sol qızdıń, aspanlarda jayǵaspadı juldızım. Muńlı táǵdirindey bir gózzal qızdıń, endi dárya bolıp tasar ma kewlim? Adastırdı muhabbattıń baǵları, súygen júrek súymegendi tańladı. Qıyalǵa aldanıp atar tańları, bir biyopa ushın jasar ma kewlim? Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Gúlim, názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baxıtqa qushaǵımdı toltır sen. Shırı muńlı sen jasaǵan qosıqtıń, dártten jaralǵan júregi ashıqtıń, sońı árman eken senlik baxıttıń. Baxıt izlew menen jasar ma kewlim? Qálesem de umıta almay saǵındım, jazılǵan sol táǵdirime baǵındım. Qıyalmayman ózge janǵa qayteyin, dártlerden shadlıqtı tabar ma kewlim? Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Gúlim, názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Gúlim, názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baxıtqa qushaǵımdı toltır sen. Názik gúlimseń, janım. Názik gúlimseń, janım. taptım jer-jáhándi aqtarıp. Sen kóshkide Shaxsánemseń, men ǵárip. Seni teńesem de qanday da hasılǵa, shıraylı qız, kelbetińe joq táriyp. Shıraylı qız, shıraylı, maǵan nazıń unaydı. Qanday jigit eken dep meni dım kóp sınaydı. Shıraylı qız, shıraylı, maǵan nazıń unaydı. Qanday jigit eken dep meni dım kóp sınaydı. Aq janaman, janaman, qashan yarıń bolaman? Jan dúnyańdı iyelep, qálbińe shoq salaman. Aq janaman, janaman, qashan yarıń bolaman? Jan dúnyańdı iyelep, qálbińe shoq salaman. Shıraylı qız, shıraylı, samal seni soraydı. 18 000 álemge qızǵanıshım molaydı. Shıraylı qız, shıraylı, sensiz aspan qulaydı. Diydarıńa jetpesem, júregim qan jılaydı. Aq janaman, janaman, qashan yarıń bolaman? Jan dúnyańdı iyelep, qálbińe shoq salaman. Aq janaman, janaman, qashan yarıń bolaman? Jan dúnyańdı iyelep, qálbińe shoq salaman. Aq janaman, janaman, qashan yarıń bolaman? Jan dúnyańdı iyelep, qálbińe shoq salaman. Aq janaman, janaman, qashan yarıń bolaman? Jan dúnyańdı iyelep, qálbińe shoq salaman. Aq janaman, janaman, qashan yarıń bolaman? Jan dúnyańdı iyelep, qálbińe shoq salaman. Aq janaman, janaman, qashan yarıń bolaman? Jan dúnyańdı iyelep, qálbińe shoq salaman. Teatrımızdıń balet truppası jigitleri. Meniń qádirdan Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutında birge oqıǵan hám de Turan teatr studiyasında birge oynaǵan qádirdan doslarım Ólmesek keldi. Áwmin. Raxmet, doslar. Aman bolıń. Meniń qádirdan doslarım. Endi ıqlasbentlerimizden iltimaslar bolıp atırıptı. Endi muzıkantlarımızǵa da eskertip qoyamız endi, Bayram, ustazlarıńızdıń qosıqlarınan aytıp beriń degen iltimaslar bolıp atırıptı. Meniń ustazım Maqset Ótemuratov repertuarlarınan bir qosıq. Endi kópshiligińiz jaqsı bilesiz, koncertlerde, nelerde Azatbek Nazarbek qosıqlarınan aytıp júrgenimdi. Marhamat, endi qosıqlar ustaz aǵalarımızdıń, ustaz qosıqshılardıń qosıqlarınan sizlerge inam etemiz. Uyqısız atqarıp talay tańlardı, qıyalım tek sende boldı, muhabbat. Seni kútip araladım baǵlardı, saǵındırıp kelmey desem, muhabbat. Seni jırlap qosıq jazdım, muhabbat. Sen kelseń qálbime yosh ilham tolar. Seni jırlap qosıq jazdım, muhabbat. Ashıqlardı ármanına jetkergen qúdiretke iye bolǵan muhabbat. Aylı túnde qıyalımda ótkergen. Qaydasań, ármanım, baxtım, muhabbat? Aylı túnde qıyalımda ótkergen. Qaydasań, ármanım, baxtım, muhabbat, muhabbat, muhabbat. Qayda kettiń, meniń baxtım, muhabbat, muhabbat, muhabbat? Qaydasań, ármanım, baxtım, muhabbat? Qayda kettiń, meniń baxtım, muhabbat? Endi jáne de ustaz qosıqshılardıń qosıqlarınan soralıp atırıptı. Endi jáne de ustaz qosıqshılardıń qosıqlarınan soralıp atırıptı. Baletmeyster apalarımızdan iltimas qılamız. Shoq qosıǵın aytamız Azatbek Nazarbekovtıń. Bir oyınında bir qızımızdı berse. Yoshıp otıramız. Qáne, qollap-quwatlap otırıń ustazlardı qosıq aytqanda. Kelgin gúlim, kelgin gúlim, erkeleyin, bolayın. Sózlerińden shıpa tapıp saq bolayın. Kelgin gúlim, erkeleyin, bolayın. Sózlerińden shıpa tapıp saq bolayın. Gózzaldursań bárshe hashu kamonlardan. Janım, seni asragayman yamonlardan. Hey! Gózzaldursań bárshe hashu kamonlardan. Janım, seni asragayman yamonlardan. Sadoqatda menińdeyin oshiǵingman. Topolmassan Andijonu Nukuslardan. Kelgin gúlim, erkeleyin, bolayın. Sózlerińden shıpa tapıp saq bolayın. Kelgin gúlim, erkeleyin, bolayın. Sózlerińden shıpa tapıp saq bolayın. Jan hawıshlap uzın-uzın kiprigińde, barmaq taman Bısanıń qıl kópirigide. Jan hawıshlap uzın-uzın kiprigińde, barmaq taman Bısanıń qıl kópirigide. Shoshımasman jábru japa azaplardan. Shoshımasman jábru japa azaplardan. Qorqadurman qarıydarıń kópligiden. Qorqadurman qarıydarıń kópligiden. Kelgin gúlim, erkeleyin, bolayın. Sózlerińden shıpa tapıp saq bolayın. Kelgin gúlim, erkeleyin, bolayın. Sózlerińden shıpa tapıp saq bolayın. Teatrımızdıń balet truppası artistkası Manzura Abatova. Raxmet. Qızǵanıshtan ottay jansın júregiń, shayda ettiń orınlamay tilegim. Qızǵanıshtan ottay jansın júregiń, shayda ettiń orınlamay tilegim. Bálkim joqdur meniń saǵan keregim, zar ettiń meni bunsha ıshqıńda. Úylenip alaman jaqın dosıńa. Bálkim joqdur meniń saǵan keregim, zar ettiń meni bunsha ıshqıńda. Úylenip alaman jaqın dostıńa. Júregiń tas silkimleydi, bawırım, qáyteyin bul ashıqlıqtıń awırın. Júregiń tas silkimleydi, bawırım, qáyteyin bul ashıqlıqtıń awırın. Juldızday jaynatıp jaslıq dáwirim, kúydirdiń súygenim bunsha ıshqıńda. Úylenip alaman jaqın dostıńa. Juldızday jaynatıp jaslıq dáwirim, kúydirdiń súygenim bunsha ıshqıńda. Úylenip alaman jaqın dostıńa. Súygen sulıw degen sózge baǵınıp, endi seniń jan dostıńa jaǵınıp. Súygen sulıw degen sózge baǵınıp, endi seniń jan dostıńa jaǵınıp. Tek te seni túslerimde saǵınıp, qaramadıń jandım bunsha ıshqıńda. Úylenip alaman jaqın dostıńa. Tek te seni túslerimde saǵınıp, qaramadıń jandım bunsha ıshqıńda. Úylenip alaman jaqın dostıńa. Júregiń tas silkimleydi, bawırım, qáyteyin bul ashıqlıqtıń awırın. Júregiń tas silkimleydi, bawırım, qáyteyin bul ashıqlıqtıń awırın. Juldızday jaynatıp jaslıq dáwirim, kúydirdiń súygenim bunsha ıshqıńda. Úylenip alaman jaqın dostıńa. Juldızday jaynatıp jaslıq dáwirim, kúydirdiń súygenim bunsha ıshqıńda. Úylenip alaman jaqın dostıńa. Úylenip alaman jaqın dostıńa. Teatrımızdıń balet truppası artistkası Gúlnara Sharipova. Dawam etemiz, marhamat. Aytqan qosıqlarımdı, hátte shiyrin janımdı. jumbaq, sonıń biri sen, sulıw. Tura berme kóp sınap, kútip turman, kel, sulıw, ey, kel, sulıw. Túsinemen, jaqsı qız tartınadı jigitten. Basqa ayım joq hárgiz, sen gózzaldı súygenmen, ey, súygenmen. Aytqan qosıqlarımdı, júrektegi barımdı, hátte shiyrin janımdı tek ózińe arnayman. Aytqan qosıqlarımdı, júrektegi barımdı, hátte shiyrin janımdı tek ózińe arnayman, ey, arnayman. Aytqan qosıqlarımdı, hátte shiyrin janımdı. Aytqan qosıqlarımdı, júrektegi barımdı, hátte shiyrin janımdı tek ózińe arnayman. Aytqan qosıqlarımdı, júrektegi barımdı, hátte shiyrin janımdı tek ózińe arnayman, ey, arnayman. Teatrımızdıń balet truppası jigitleri, qol shapalaqlarıńız bolsın. Jáne de raxmet. Jáne de koncert dástúrimizdi dawam ettiremiz. Jáne de keliń, bir kúlisip alayıq jáne de. Teatrımızdıń aktyorların ortaǵa mirát etemiz. O, assalawma áleykum. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Wa áleykum, qalaysız, inim? Keliń, aqsaqal. Haw, kiyatırmız, bala-shaǵa bári aman ba? Shúkir, shúkir, jaqsı. Haw, ótken bayramlar menen. Haw, raxmet, aqsaqal, raxmet. Keliń, aqsaqal. Haw, kiyatırmız. Balamız ekewimiz aylanayıq. E, balańız awırıp qaldı ma? Yaq, bala здоровый. E, ózińiz awırıp qaldıńız ba? Yoq-aw, ózim baladan da здоровыйman. O, kórinip turıptı. Onda ne, aqsaqal? Aw, endi inim, mınaw Ídıraldı perzentim, úlken balam da. Endi bıyıl kolledjdi pitkeredi. Aw, sonı úylendire qoyayın desem, bir но degen jeri bolıp tur. Há, boldı, boldı, túsindim, aǵa. Oǵan, aǵa, keyingi kabinetke barasız. Urologqa. Yaq, yaq, onday emes. Aw, onday emes. Aw, tek sóylegen gezleri mına hár bir sózdiń bas háribin jutıp qoya beredi. Astaǵfirullah, astaǵfirullah. Aw, mına úylenetin qızınıń atı da qapıl Sáwle. Aw, Sáwle, janım, seni súyemen degendi, áwle, anım, eni úyemen dese bola ma endi? Kelispey qaladı eken, aqsaqal. Ya, kelispeydi ulıwma. Yaqshı, aqsaqal. Aw, kúyip-pise bermey-aq qoyıń, balańızdı emleymiz. Awa, biziń wazıypamız emlewimiz shárt. Raxmet, inim. Awa, onda balańızǵa bir-eki soraw berip kóreyin. Beriń, beriń. Awa. Qáne, anań, atıń kim? Awılbay. Awılbay bolǵanda awılda tuwılǵan, ya? Yaǵ-aw, Dawılbay atı. D ketti ǵoy, D joq bolıp ketti. Dawılbay, Dawılbay. Dawılbay, qayerde oqıysań? Kolledjde. Kolledjde, kolledj. Kolledj, kolledj. Neshinshi kurstań? Bıyıl itiremen. Bıyıl itiremen deydi. Bıyıl pitiremen degeni. B ketti. Bıyıl pitiremen degeni, ya? Yaqshı. Dawılbay, biziń mına aqsaqaldıń atı kim? Ey, aytpasa, ózim aytaman. Jónińe tur. Jambul meniń atım, Jambul. Yaqshı. Dawılbay, mamań ne isleydi? Tigedi. E, tigedi maması, tigedi, tiginshi ǵo. E, tiginshi. Tig etti, tig etti, basqarıp ketken joq. Tig etti, tig. Yaqshı, yaqshı. Biz aytqanday, familiyań kim? Ey, aytpasa, jónińe tursa, tap kelistirip ayta alatın adamday. Jamǵırbaev familiyası, Jamǵırbaev. Yaqshı, Jamǵırbaev. Jamǵırbaev Dawılbay, ya? Awa. Sonday, awa. Endi Dawılbay inim, biziń mına Jambul aǵa qayerde isleydi? Mektepte. Ayta bersin, mektep ǵo, mektep. E, mektepte, mektepte. Kim bolıp isleydi? Ey, aytpa! Jónińe tur! E, ózim tiyisli sorawǵa ózime juwap beremen, yaqshı ma? Mańlayın jarıp jibereyin be? Aw, zam direktormen ǵo, men zam direktor. Aqsaqal. Aqsaqal, jumısıńız jaqsı eken. Há, jumıs boladı, Qudayǵa shúkir, jaqsı ǵo. Mınaw aytsa bir túrli bolıp ketedi. Yaqshı, aqsaqal. Balańızdı emleymiz. Awa, mına Salamat bala jılında emlewimiz shárt. Durıs. Awa, endi mına balańız nege qızıǵadı, sonı sorap kóreyik. Sora, sora. Awa, al, inim, nege qızıǵasań? Oyǵa aqqım keledi. Astaǵfirullah, oyǵa aqqım keledi deydi. Yaq-aw. Toyǵa shıqqım keledi dep atır ǵoy, toyǵa shıqqım. E, toyǵa shıqqıń kele me? E, qosıq aytqıń keledi, ya? Wa, wa. E, qosıq aytqıń kele me? Qosıqshı ǵoy. Onda qaysı qosıqshılardı tanıysań? Ayram Perdebaev, Aqadır Azimbetov, Aqset Temuratov. Aqset Temuratov deydi, Maqset Temirxanov dep atpa? Yaǵaw, kádimgi ózimizdiń Maqset Ótemuratov ǵoy, qatarlasıp otırǵan aǵayinler ǵoy bári. E, solay ma? Yaqshı. Onda mına Bayram Perdebaevtıń koncertine shaqırılǵan dedi sen. Awa, awa, sırlı miyman qılıp shaqırıp qoydı, sonı sizge emletiwge keldik ǵoy házir. E, boldı. Qosıq aytıw kerek. Yaqshı, Bayramnıń koncertinde qosıq aytasań. Qáne, qanday qosıq aytajaqsań? Kimniń qosıǵın aytajaqsań? Lisher Lambergen. Lisher Lambergen deydi. Qaysı attı alıp taslaǵanın men hám bilmey turman. E, Alisher Allambergenov ǵoy. Wa, wa, wa. E, Alisher Allambergenov. Sonıń qosıǵı bar ana, Bara almadım degen. Bilemen. Bileseń be? Bilemen. Qáne, sonı aytıp ber, qáne. Ara almadım asıńa, ara almadım, oya almadım ózińe, anam, arap oya almadım. Aqsaqal, dawıs jaqsı eken. Jaqsı, jaqsı, Qudayǵa shúkir. Biraq mınanı, aǵa, qońsılarıńızdan basqa hesh kim toyǵa shaqırmaydı ǵoy. E, qońsılar hám shaqırǵandı qoydı mına turısında. Yaqshı, aqsaqal. Emleymiz. Balańızdı emlewimiz shárt. Durıs, inim. Awa, baǵana aytqanımızday. Koncertten shıǵarayın tezirek. Awa, bir-eki назначение jazıp beremen, balańız táwir bolıp ketedi. Aw, qoysa, inim, назначение dep júremiz be endi? Yaw, emlep jiberiń, aldıńızǵa kelip turmız ǵoy endi. Yaqshı, onda qáne, Salamat bala jılı de. Alamat ala ılı. Ya, Salamat bala jılı. Alamat ala ılı. S de. S. B de. B. A de. A. Ya, háriptiń bárin aytadı, tek bas hárip jutıp qoya beredi, sózlerdiń bolǵanı. Salamat bala jılı. Alamat ala ılı. Salamat bala jılı. Alamat ala ılı. Alamat ala ılı. Salamat bala. Hop! Aynanay! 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 Ne dedi, ne dedi, ne dedi? Salamat bala jılı. Sóylediń, papa. Hey, sen ne dediń? Alamat ala ılı. Hey, birewdi ermekleme, aldıńa keledi. Birewdi ermeklemese, durıslap aytsa. Alamat ala ılı. Hey, bir arǵıńda joq adam ekenseń, ermekleme birewdi. Nadan aǵanı uqtı. Mennen anadan juqqan ǵoy, baba. E, mınadan saǵan juqtı ma? Wa, wa. Ho, aynanayın, aynanayın. Oń bolsın, shıraǵım, uzaǵına quwansın. Áytewir, qatın bala-shaǵań bar ma edi? Wa. Balalar neshew? Besew. Qatın bala-shaǵań bolsa, bes balań bolsa, saǵan bas háriptiń ne keregi bar, shıraǵım? Ata-anań bar edi, mına berip keteyin endi. E, aq emes, súwreti bar, mine. Al. Добрый ǵoy, al. Al, al, al. Al, aldıq, al. Al, al, al. Al, al. Ey, ózińe de bir zat qasıńda joq qaldı ǵoy. Ne alaman? Ketiń, ketiń. Ketiń dedi, ketiń. Ketiń, ketiń. Ey, raxmet, inim. Ketiń. Bar, doktor, vrach, nadan aǵam uqtı. Ey, bar, doktor. Teatrımızdıń aktyorlarına bir shapalaqlarıńız bolsın. Jáne de koncert dástúrimizdi dawam ettiremiz, ázizler. Búgingi koncertimde baslanıp atqanda men árman etip edim, usı koncertte ustazıma bir qosıq aytsam dep. Endi ustazıma, aǵa, koncertimde bir qosıq aytıp beresiz. Sizdi árman ettim koncertimde qosıq aytıp beriwdi desem, ustazım, Bayram, óziń qádirdan zamanlas doslarıń menen, jora-joldaslarıń menen birge koncertińdi atqara ber dedi. Biraq negedur meniń kewlim keshpey turıptı. Ustazıma iltimas qılıp qalaman. Sizler hám maǵan járdem beriń, ustazımnıń saxnaǵa shıǵıwına. Ustazım, Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xızmet kórsetken artist Maqset Ótemuratov. Qattılaw, qattılaw shapalaq. Raxmet. Áwelem bar, assalawma áleykum. Áziz xalqım, áziz qosıq shaydaları, áziz Bayram Perdebaevtıń qádirdan ıqlasbentleri. Búgin, mine, báygige at jibergen shabandozday zalda tamashaladıq. Kóz tiymesin, Alla taalanıń kózi dúziw bolsın, kóz tiygenden aman bolsın shákirtimiz. Sol barlıq waqıtta sol búgin xalqımız sizdi qanday kútip alıp atırǵan bolsa, hámiyshe sizdi usınday qılıp qol shapalaqlar menen hámiyshe kúte bersin. Endi qısındırıp qoydıń ǵoy, endi ne aytamız? Perde, perde kóterilsin. Perde. Muzıkantlar menen bir oylasayıq. Perde de shapalaqqa úyrenip qalǵan da. Marhamat, onda áziz qosıq shaydalardıń húrmetlerine bir qosıǵımızdı inam etemiz. Marhamat. Qaray berdim urlana, sen tárepke, Gúldana, jamalıńa jan kenem, teń keledi gúl ǵana. Jamalıńa jan kenem, teń keledi gúl ǵana. Gúldana, háy, Gúldana, súygenimseń sen ǵana. Kóp qızlardıń ishinde gúl ózińseń bir dana. Kóp qızlardıń ishinde bir ózińseń, Gúldana. Gúldana, háy, Gúldana, súygenimseń sen ǵana. Kóp qızlardıń ishinde gúl ózińseń bir dana. Kóp qızlardıń ishinde bir ózińseń, Gúldana. Sıyqırladıń sen meni, kózim kórmes ózgeni. Sıyqırladıń sen meni, kózim kórmes ózgeni. Óziń ǵoy, tek óziń ǵoy, júregimniń sezgeni. Óziń ǵoy, tek óziń ǵoy, júregimniń sezgeni. Gúldana, háy, Gúldana, súygenimseń sen ǵana. Kóp qızlardıń ishinde gúl ózińseń bir dana. Kóp qızlardıń ishinde bir ózińseń, Gúldana. Gúldana, háy, Gúldana, súygenimseń sen ǵana. Kóp qızlardıń ishinde gúl ózińseń bir dana. Kóp qızlardıń ishinde bir ózińseń, Gúldana. Sulıwsań-aw sen aydan, kemisiń joq shıraydan. Sulıwsań-aw sen aydan, kemisiń joq shıraydan. Ármanımsań, arıwım, ıshqıń menen jasayman. Ármanımsań, arıwım, ıshqıń menen jasayman. Gúldana, háy, Gúldana, súygenimseń sen ǵana. Kóp qızlardıń ishinde gúl ózińseń bir dana. Kóp qızlardıń ishinde bir ózińseń, Gúldana. Gúldana, háy, Gúldana, súygenimseń sen ǵana. Kóp qızlardıń ishinde gúl ózińseń bir dana. Kóp qızlardıń ishinde bir ózińseń, Gúldana. Gúldana, hey, Gúldana, súygenimseń sen ǵana. Kóp qızlardıń ishinde gúl ózińseń bir dana. Kóp qızlardıń ishinde bir ózińseń, Gúldana. Gúldana, hey, Gúldana, súygenimseń sen ǵana. Kóp qızlardıń ishinde gúl ózińseń bir dana. Kóp qızlardıń ishinde bir ózińseń, Gúldana. Bir ózińseń, Gúldana. Bayram Perdebaev. Ájayıp oyınshı qızımız Lida Seytmuratova. Bul qosıqtı Ne ushın ayttıq? Sebebi Bayram Perdebaevtıń házir tuńǵısh koncertin kórip otırıp, ózimniń hám budan bir 14 jıl burın birinshi tuńǵısh koncertim usı Pirli saxnada bolıp edi. Sol jaslıǵımız eslep, ǵazlardıń qanatında ketken eken ǵoy dep atırman. Bayrambay, tabıslar. Ustaz, sizge bir kishigirim sawǵam bar edi. Shákirt bolıp barǵanımda kókiregimnen iytermegen ushın sizge raxmet. Sawǵa bolsa úyge aparmaysań ba? Ilayım, hámiyshe baxtımızǵa aman bolıń. Shapalaqlar! Ketkendey jaslıq shaǵım ǵazlardıń qanatında degenge men shapan kiydip júdá men qartayıp tasladım. Endi jas. Ustaz, baxtımızǵa aman bolıń. Shákirtlerińizdiń baxtına, ıqlasbentlerińizdiń baxtına, doslarıńızdıń, jaqınlarıńızdıń, tuwǵan-tuwısqanlarıńız baxtına aman bolıń. Degen waǵında ıqlasbentlerdiń baxtına aman bolsın. Qattılaw! Raxmet. Bayrambay, tek qurı men emes, úlken ustazlardıń tabanı tiygen úlken Pirli saxna, mine, tuńǵısh qádemiń, inim, balam, Qudayım sol ónip óskeyseń, búgin usı saxnada sizdi pútkil xalqıń qollap-quwatlap atır. Ómir baqıy sizdi usınday qollap-quwatlay bergey, ashıq aydın peyiller yar bolǵay. Basa ber. Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikalarına xızmet kórsetken artist, Mıqal sıylıǵınıń laureatı, ustazımız Maqset Ótemuratov. Dawam etemiz. Yosh otıramız, ha? Hámmesine shapalaqlar! Izlep keldim yar úy betińe, sonsha uzaq jerge men. Intizar bolıp kelbetińe, kútip turman yar, yar, ele men. Izlep keldim yar úy betińe, sonsha uzaq jerge men. Intizar bolıp kelbetińe, kútip turman yar, yar, ele men. Kún batıp, ay jarqıradı, Ayxan qızdan yar, yar, xabar joq. Qarawıl yańlı qıraǵı, qaraylayman yar, yar, inkar bol. Ashıqlardıń yar, yar, kúni qursın, uyıqlay almas waq-waq túnlerde. Deyme, bálkim, júrek tursın, jeter yarlar kútken kúnlerge. Ashıqlardıń yar, yar, kúni qursın, uyıqlay almas waq-waq túnlerde. Deyme, bálkim, júrek tursın, jeter yarlar kútken kúnlerge. Qáne sol bir kútken kúnler-aw, kelse edi yar, yar, tezirek. Súygen yarım qaylarda júr der, ishi-bawrım waq-waq eljirep. Kún batıp, ay jarqıradı, Ayxan qızdan yar, yar, xabar joq. Qarawıl yańlı qıraǵı, qaraylayman yar, yar, inkar bol. Ashıqlardıń yar, yar, kúni qursın, uyıqlay almas waq-waq túnlerde. Deyme, bálkim, júrek tursın, jeter yarlar kútken kúnlerge. Ashıqlardıń yar, yar, kúni qursın, uyıqlay almas waq-waq túnlerde. jerde. Deyme, bálkim júre tursın, jeter yalar kútken kúnlerge. Ashıqlardıń yar-yar kúni qursın, uyıqlay almas waq-waq túnlerde. Deyme, bálkim júre tursın, jeter yalar kútken kúnlerge. Teatrımızdıń balet gruppası jigitleri Manzura Abatova. Raxmet, jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Endigi aytılatuǵın qosıq sizlerge tanıs qosıq. Álemge jar salayın ba, gúlim, seni súydim dep. Jaqsı kóresiz be sol qosıqtı? Álemge jar salayın ba, gúlim, seni súydim dep. Ya qalsın dasturxanıńda, eki júrek bilsin dep. Kózleriń nur shashıp kúlip turǵanıń, maǵan esletedi shóldiń jayranın. Baxtım ba ya dártim be biydawa, bir kóriwden ashıq bolıp qalǵanım. Kózleriń nur shashıp kúlip turǵanıń, maǵan esletedi shóldiń jayranın. Baxtım ba ya dártim be biydawa, bir kóriwden ashıq bolıp qalǵanım. Álemge jar salayın ba, gúlim, seni súydim dep. Ya qalsın basırqanımda, eki júrek bilsin tek. Álemge jar salayın ba, gúlim, seni súydim dep. Ya qalsın basırqanımda, eki júrek bilsin tek. 18 báháriń artıńda qalıp, iybeli qız bolıp jetildiń anıq. Seniń qıya baǵıslarıń ózgeshe, mıń qızdıń ishinen alaman tanıp. 18 báháriń artıńda qalıp, iybeli qız bolıp jetildiń anıq. Seniń qıya baǵıslarıń ózgeshe, mıń qızdıń ishinen alaman tanıp. Álemge jar salayın ba, gúlim, seni súydim dep. Ya qalsın basırqanımda, eki júrek bilsin tek. Álemge jar salayın ba, gúlim, seni súydim dep. Ya qalsın basırqanımda, eki júrek bilsin tek. Álemge jar salayın ba, gúlim, seni súydim dep. Ya qalsın basırqanımda, eki júrek bilsin tek. Álemge jar salayın ba, gúlim, seni súydim dep. Ya qalsın basırqanımda, eki júrek bilsin tek. Raxmet, baxtımızǵa, ustazlarımız aman bolsın. Jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń. jamǵırı bolıp sáwirdiń, shúlin basıp sahranıń, shóldiń aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Tájim etip baǵlarda gúller, sırlas bolıp juldızlı túnler, baslanajaq baxıtlı kúnler, seni jaqsı kórgenim ushın. Baslanajaq baxıtlı kúnler, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Dúnya maǵan jalǵanshı emes, sezimlerim aldamshı emes. Baxtım ushın basladım gúres, seni jaqsı kórgenim ushın. Dúnya maǵan jalǵanshı emes, sezimlerim aldamshı emes. Baxtım ushın basladım gúres, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Ey, aq jamǵırı bolıp sáwirdiń, shólin basıp sahranıń, shóldiń aqquwına aylandım kóldiń, seni jaqsı kórgenim ushın. Teatrımızdıń balet truppası artistkası Gúlnara Qalbaeva. Húrmetli doslar, bul koncertti bermesten aldın ustazlarımız benen oylasqanda, ózimniń hám neshshe kúnnen beri uyqısız túnlerim, meniń de ıqlasbentlerim bar ma eken, koncertte adam bola ma eken, ay, bolmay ma eken, ay, degen oylar. Biraq sizlerdi kórip tóbem kókke jetti. Sizlerdey áziz ıqlasbentlerim bar eken, men hámiyshe toqtamayman. Sizlerdey áziz ıqlasbentlerime hámiyshe basımız jerge tiygenshe tázimdemiz. Raxmet hámmeńizge. Endi, áziz doslar, hár bir nárseniń baslanıwı hám aqırı bar. Sonday-aq, meniń koncertimniń de juwmaq jasaw payıtları keldi. Endigi aytılatuǵın qosıq kúnnen-kúnge shıray ashıp barıp atırǵan Nókis qalamız, áziz Watan tuwralı qosıq. Áziz Watan dep atırman. Marhamat! ushın parız. Sebep sendey húr úlkemniń perzentleri bolamız. Saǵan xızmet etpek qalıs, hár birimiz ushın parız. Sebep sendey húr úlkemniń perzentleri bolamız. Perzentleri bolamız. Uzaq ótmish tariyxıń bar, mıń dástanlıq táriypiń bar. Qaraqalpaqstan degen ullı ismiń, sháriypiń bar. Saǵan xızmet etpek qalıs, hár birimiz ushın parız. Sebep sendey húr úlkemniń perzentleri bolamız. Saǵan xızmet etpek qalıs, hár birimiz ushın parız. Sebep sendey húr úlkemniń perzentleri bolamız. Perzentleri bolamız. Saǵan xızmet etpek qalıs, hár birimiz ushın parız. Sebep sendey húr úlkemniń perzentleri bolamız. Saǵan xızmet etpek qalıs, hár birimiz ushın parız. Sebep sendey húr úlkemniń perzentleri bolamız. Perzentleri bolamız. Raxmet. Búgingi koncertimizdi shólkemlestiriwde jaqınnan járdem bergen Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat hám sport ministrligine, Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik muzıkalı teatrınıń direkciyasına ózimniń sheksiz minnetdarshılıǵımdı bildirip qalaman. Bul koncertti tayarlawda ayanbay xızmet etken Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik muzıkalı teatrınıń balet artistleri hám de sazende jigitleri. Búgingi koncertimizde